Bapasan kula kabake makson selaku tungganai. Serang nalik tentu paritasi pangkaya. Dek lah basalaman julusin niku terasu sajuk tangannya rasa nak budi naik kade pentas lele nak baa dek makson kalau duduk lusiko di samping baboni sampai gurau selesai. Ada ide imadang dunia, ada ganti yang ada putih tegangnya, bajelo-jelo orang tua punya umar naik ame samato, tangan jirat tak disimpai arek mari tu ambil kapidoma. De pawaka cibola piki aku lape badia. Nan salatu ipi dia dah ulu nyato tibu andaannya dia lamai kata ulang tak mungkin lain sabab piluru tinggal cie jati bosasa kemudian Sabanta dulu. Nah pertama ko dari nyemakson kata wajib kau sampai ke bakinya Bang Boni tenang-tenang lah duduk di situ beko dijawab sabab sedang sasa angok mason dulu dari dalabai danas Semarak Telawi kloter yang kesekiannya mohon pamit kabake nambah samo dak ulu satapak ku diarek-rekan agak stumit oke kayaknya samo saja sabab balad bitu lapati jerami lapu lalapu bana de terandam lapati mata mangantuk hari lalari tengah malam mangkonyo tasinggo kenaik telantak katurun mohon maaf sagadang-gadangnya lanjut dari kui mangolai datang sama bagi orang semalam ko laba tahu dari bota panggang api ditunggu hanya lo darinya Bang Boni seketik pasan kabakenya Makson jangan dicari alasan saja Makson kini jawe saja buliah apa indak lusiko duduk di samping Bang Boni sampai goro selesai itu saja nanya pinta indak sasa ango indak sedang sibuk indak sedang inyak sedang iten bagai jangan banyak banyak alasan Bang Boni mangkonyo malih Makson manjawe tanyo Bang Boni kunyo sakit hati ndak sakit hati tapi agak kecewa seketik janji Bang Boni ndak tapi bajanji kalau baralik gadang Makson nan limau untuk para buangan agak setengah auto Bang Boni bertanggung jawab mana kok jangan setengah auto setengah incik saja tak tibuk loh keciknya dari Jarum Malui seketik pasan kabake Bang Boni Bang Boni manga dek sainggo di bawah duduk bagandiang saja Bang Boni minta malam kini bawalah ke Panam Gadang bawa pulau ke Pondok Limau tu alo salahnya cuman pasal seketik kabake Bang Boni hati-hati mambo oto Bang Boni jangan sampai kanai kula harujuang Bang Boni sebentar dulu harap mulai Bapasan kabake Lasri mangkonyo minta duduk dake Bang Boni ko YouTubeana nek kabarun diangen sabab dipati-pati di Bang Boni gak ancak sapi udangnya pada Lasri keciknya Bang Boni ko pasar dari Makson itu anak ambo tuh Bang Boni nan giginya bakawi nan rambutnya pirang tuh jadi kecek perlu simpai Bukit Putih perlu beko de Bang Boni keceknya rombonganku mango lay datang cako tapi nak teranga suaranya lay bagi kopinya ke Makson lay bagi nasi gorengnya ke Makson Aji John dek nak donya kamu ko apa ha bau bistura lah di dinding yang ada dua atas anda patah gua iman laya batin dacon kana itibo bengkeasan jo kawan-kawan papue mana bakanda mana sepuluh nama lagu
bengke asal orang kimango dangakan kini kok kita kemain koa tolong dipakai sipai main ka sampai biarlah indah kacoki biarlah tidur di kita putuinan para halui. Dari Rangkumango jerombong bakon kawan pinta boleh kan nak berlaku lah dijuluk walaupun lah dijuluk mangko larenya ya dia panjang lagu niko naik imi balik ulang dari mulu elo dari pangka pantun sabantako sabab balabi tu imi lah 3 balik tahun ribu di tepanggang imi nenasuknya mampu buang serupa itu jua pasal dari Rangkumango. Dari Bang Boni Bapak Sangka pakai Makson kan dek Bang Boni tahu kalau nani koko anak Makson mangkunyo baniek manggilai elok-elok Makson indak ka disio-sio kan betul benar pasal dari Bang Boni lah sebali awak mendengar dia lagi karena lain benda 10 nan minta badendang kami basamu derang kumau minta lagi Oe dek dacon dangakan kini Oe ko udah kemain koa tolong dipakai sipai main ka sampai biarlah indah ka coki biarlah tidur dek kita putuinan para haluan Oe dek dacan ya bengke asan ko indah ado bananan kali yang caliak ramolai semalam ko Taraga kasia kadilapekan caliak ramolai tempat nang kaliang lai seroman balai naruipo emang sebentar mulai Makson kalau Ciko agak genya Makson ya tinggal merestui saja Makson le sebab balap itu anak Makson kau tando lai pulo adu hatinya ke bake Bang Boni lanyu putar tampik duduknya cako ya berjarak-jarak sengenek kini laba gandiang laba singgungan bahu kami keceknya pasal ya Bang Boni Mbak Alastri lenda angik Lastri memandang delai banyak rombongan datang Petagua iman laya batin de bang dadal udaden kelai pulo Oe dek dacan dangakan mila pada di gilo bungo angin ngacak di mabua asam tua lajane pulo guandanya emang sebentar dulu Suni pupus lagi lebar gigi Suni isuk gigi tak ada rawan murah ka mangawak lai pasal dari Lastri sabab Lastri walaupun tak berdakit bana tinggal tapi Lastri tahunya santiang memilih 5 ko tentu dinya mana super mana A dan B C nya ko pasal darinya Lastri di congkong abah simpan ape kami dia sawalambahan ka ilia kampung kalaga ka pintu balanan gadang di sinanawan ang kiramay 5 mani sandaran alu kamu yang pautan kuidoy Oe dek kami data dorong ame kironya malang letak tangan dan bak malape mbak dia baca dan tamkuai pidia menyimpang tembak tak tiba dia lamai nuri basarang nan tuju musim pabilo kamasua sementara mulai kau pasal jalan lalu ke bake Bang Boni kalau basu awaknya tiba di 5 dan iko ko 5 kacang ko ngenek tapi rasanya podia keceknya ko darinya Bang Dadal rombongan Sumarak Telawi pasan ka bake Lastri lamo je menunggu lekor Lastri mangko kaduduk dake Bang Dadal alun jo sudah rundiangan jo mamak tole Lastri perlu mamak Lastri perlu laki keceknya tikam dek mama si kamba pasar Bang Dadal rombongan Pak Wakas Sumarak Telawi tapi sebelum mama si kamba menikah
Kau dari Bang Boni papasan kabaki jara malui. Awak yuk kata 75 keciknya. Tapi ba rasa limonan itu anta ndak tahu awak keciknya. Kok le tahu jara malui? Kasih tahu dong pasar dari Bang Boni. Ndak benan itu keciknya. Elok-elok Bang Mancun mamilin tampuak Bang Mancun beko limau tabau nang tampuak jangan mau pek keciknya situ dua-dua deh iya basuh baju dadal bandit dulu sebab balab itu ne mamak kau lunjuk sudah rundiangan lagi keciknya dari 2 nak 3 nak ompek keciknya pas sabar dulu yang jangan pulang dulu naik mama sekambang ndak ada kanda orang tatagun dang ade mamancun jale-jale dari padang panjang lai tibo bang bota dek bang dadal dek cepet dari mau pasan elo-elo kandong matanun jampang kok sekain salah banang jatuh ke bawah haragonyo Sabantawati kalau citu agak Lasri iyo melah duduk sajalah di sinan ya sebab balab itu batanya peluk meja kami meja di sinan nejara malui ko biasanya rami rombongan ko ba malam kini kok ketua saja dain jarum malui dan tadangah suaronya Bang Dot Bang Debi Bang Codoy Bang Anton Bang Dudung di manakah duduknya Lamoy candonyo siang gundek bang dadadang jale-jale nandi dua ba itu pulo marato gadang bandadala yang rapuh pisang kota lu kamanate batu taonggo diaraminyoy katu bacawe ke bahasa ambil dari jalan malui ke bakai Nel kalau anggota kami Nel cukui malam ini lengkap ndak do kurang ndak surang juo taga ba Allah mengatakan inel dan kurang memandang ke bakai kami duduk di sinan saja ndak melengong-lengong ke jalan malui mangko tak tampak di inel ba anggota kami cukuinya malam kini dari jembatan gantung ada Bang Boni panjang lagu 100.000 tapi balik 95 dari Bang Boni pasang kabake jaro malui sabanta lusi duduk ke Bang Boni nyela minta suwonnya makan ba agaknya koleh kadi panjang lipa pendek ko jaro malui pasar dari Bang Boni nyebatannya ko jaro malui dak Lasri dong Pak Lasri nangek saja betul iya jaro malui menyuruh apa ya cak unjuk jaro malui ya Bang Boni ba adik makan saja nek kabasuan bau lah sampai ke pondam godang bau inyo baporak limau bagai keciknya mama tiak limau bagai ba adik Bang Boni de Bang Boni dang akan dulu derang banyak dari mopasan de menampak kain baru Bang Boni bani menyaruangkan oi sabanta dari kanda tadi kanda taduang neduduk paling sisi paling balkon sebelum kisah mikro kebakian lain yang sabanta aja kati ulang dari mulut elo dari pangka pantun sabanta ko dari Bang Botak, Bang Dadal, bukan kami berbuati malam kini. Aku Bang Botak mewakili papasan kamu ko. Dek meja kami asal bagandiang Pak Wakaju Ibu Bayangkari. Ko indak bana Bang Botak je Bang Dadal nanti kami lah sanang saja. Paham lah tentang itu. Lasri, kok kamari Lasri jadi kok indak bonti keciknya.
Oh bapasan kabake mama si kamba. Mama si kamba kainnya kan dek lalu su emang kau tidak tentu deknya Kalau lah kain baru ke mama si kamba, indak sia-sia saja pasti baniek manya ruangkan keceknya. Kau tak percaya tanya ke Jaraman Lui. Pasal di Bang Boni. Oh Pak Guru. Oh, Pak Guru. Kemana kau? Dari Pak Guru sedang kandak yang sama sedang riak juga lombang. Ia naik amai sekamba ulang lah pantun dari mulu elo dari pangka sabab bala di bitu. Ya dari Pak Guru bapasan kalau lah dapik nan baru nan usang pasti tinggal sekali. Jadi jangan baik buati nan usang-usang keciknya. Pasal dari Pak Guru. Jadi buati nan usang-usang. Eda edi dang akan dulup de Pak Guru baitu pulung. Kau banyak banah kainan baru indak sakile juga gila moy. Makan duang. Duduala cepet dinan pandai batanang bengkeasan lamandang apa wakaba itu pulung. Sadape awak memakai usang sakete indah baan pokok merek bugila moy. Bala batu kuala sayang ya kawan-kawan bengkeasan kelai tiba jorombongan. Saja makai pipa gadiang indah memilih rokok kawan. Sawatang dari Jaramalui bapasan. Ada yori lesek malam kini ndak tak sapu Jara Malui dia yori lesek le. Manga nyolek-nyolek mana pang sanang ka bake Bang Boni yori lesek keceknya. Macari baun. Dari Kanda Taduang. Ulang puluh 8 tuna sebantara mulai kok Kanda. Ulang dari mulut elu dari pangkai sabab balawi tu dimungku bana duduk mis. Tenda bocor telingo masuk iya Kanda keceknya. Data dua musabah panjang sampai pagi lagi tosiko menangakan. Sajaklah banyak nambah pipa gadiang kurang memilih rokok kawan. Santai mi. Bapasan kabaki anak DJ. Jamur itu bana gadang selero yang pidapik pun saya iduang dek kulit le. Kan nama di samping lain makan apa indaknya kok apa nampaknya lah peraun pula keciknya. Kenapa lah di belakang pula peraun. Tak salah amalam Selasa. Orang kamang berburu musang menyala anjing. Kumbang gagok musang tu lari menyeruak. Menyeruak ke rumpun belua di balik batang durian. Mati sawatang borang kampung mencarinya. Wedek bengkeasan data duang dacon dang akan mila dan naik tak namua. Arok bana ko ibarai balang-alang kini ko dape. Angin elok ko tibo anginan beruak tali putui. Badala Jawa banang suri kakumpalan adia di para bikan orang ensek di malata icianyo. Dari Jara Malui bapasan kabake Bang Boni. Kalau modeliko candoto ke Bang Boni kok ndak amu pertalit minyaknya kok pertamak jumbo. Jauh kok rantau ke di jalan kok kapan dam godang baki lok baliku pulo jalan baki lalu. Ba agak gini Bang Boni pasar dari Jara Malui. Sabanta, papanjang lagu. Nampang lewat. Tadi tolong dangakan kai koran haba minta lagu dek Bang Boni Pak Guru dangakan juo. Dek Pak Guru Pak Waka Bang Boni tarimo pasan dek aro udah kain baru kirola cair tiok ragi nyodang. Katu Pak Jawi nggak bersambut dari Bang Boni ke pakai Jara Malui. Kalau di hati mati di mata butuh ya lah karena hati wak kok. Manga pertama atur minyak atur gitu. Atur kok dikayai juo kok pasan darinya Bang Boni.
agak gini Jara Malui itu mangko bab pikir hajuo. Baru pertama seketik minyak termasuk ke mahal saja. Sebentar. Bang Boni, kalau lah aftur minyaknya kah le indak kaman jadi pesawat Sukhoi nyo beko. Jan nyolantak beko bukit depan dam godang tu runtuh beko para limau Bang Boni. Pasar ada Jara Malui. Banda sapi luala tadangan samu bagi raw semalamku. Payah mengajalan yang tangga indah bacara hijau lunyuma. Nilai tiba Jara Malui calon minantu tu bantuannya. Manangi tabu dadal nandak luri dek kilangan tapi wajah. Makasih. Ketua, kok mohon maaf ketua, jangan ada unsur ketersinggungan ya. Kok mahal, kok murahnya lah minyaknya salita Bali dakwa alo salahnya kok ketua. Ndak serupa ketua selari selama nangkon yang kerajonya sio-sio mamu buat sawah takadai. Contohnya di Tabe awak ni mamu buat angku peto saja di Asianya. Pasar Bang Boni. Kok mohon maaf kok, jangan ada unsur ketersinggungan ya. Tuh kayak polongan asuk saja. Panjang buang lidah. Itulah kelebihannya ketua Jara Malui ko Bang Boni Yori. Biarlah awak memang mempunyai orang memang biar asianya. Ibarat menumpang biduk banakodo ko yang pangkaram awak bisa lebih tangan. Dada tidak sengaja. Bisa bantu itu. Pasal dari Jara Malui. Bali kita bandanya. Oi malaki gurau selesai. Dek pakai tuwa tolonglah paham sama risiko. Samalam ko kandak na samo di dendangan. Wisa jame apa ketua. Kalau dulu iyo sawah tagadai, tapi kalau sawah cie eko mungkin ramolai eka menjamin baik itu bana samalam ko. Dek ketua alam paham sama risiko samalam ko. Kalau sawah pakai tuarang kayu tanam indah niyo tangkai pangku aji basamu. Sebentar. De kalau ciko agi nyoramolai yo mati mama di agak agi hanya ko ramolai lain ndak desa kampung saja ramolai mako batagaan banang basa ko kecilnya siamanya bu itu sekampung lah jale tu anak denai bayi tu bana samalam ko mangkonya denai kini manangguang itu indah sawah tagadai sabab ramolai menyimpan suri caranya. Sabanta Jara Malui maduk bana Jara Malui ke baki Bang Boni pandam gadang malam kini ko lain dak dia song-song lastri Jara Malui ko sabab angin kada pada kali nampaknya ko kecilnya lah ditanyo elok-elok tanang-tanang babi siek dek Bang Boni kebakian di sebelahnya ko Jara Malui disangkunyo kok lah barakali jandu serupanya di sebelah Jara Malui itu pula rupanya basegel gadis belum pernah disentuh laki-laki jadi ba andaknya nek kamungkunyo ko le Jara Malui pasal dari Bang Boni tuh di sebelah Bang Boni ndak sama jiko doh kecilnya. Tua Bang Boni apun adik kecil itu jangan langsung dipicayo didangan saja caku nyoba pantun mengaku ampe 3 terdengar dari ngolasri las Jara Malui terdengar pula
Mama Yori. Mama kamu kota nya bagi fitnah jelai. Beke kecek orang iyo puluh nen lasri ko pasong asuang. Lali mo kali lasri banjando ko na katuju di mama na ijau bibi lasri tarui marandong. Lastri, kalau bapantun yang badendang latih pentas aku itu Lucy Parambahan. Kalau nandu dua di bawah aku memang basegel baru Lastri. Kalau Lucy yo ampe tigo. Tahu perlu cara malui, ndak menari dengan pantunnya cara malui paling tahu tuh keciknya. Yalah kalau ciko agak gini kita nanti kalah senggoiko. Sabab balang bitu pinta bolehkan ndak belaku lah terjelo-jelo perlu lagu na sebantar kalau pati perlu kita nantikan ya Pak Waka. Ati gajah samo dilapat itu ngau samo dicaca kita kandak seketik surang. Kita lihat panangaran teput taleng kok balang-balang mak lover kok masih ada.